Шырадағы чонны санаа турғызар чӧрім 2019 чылдох пасталған. Сана чолы «Юность» тынағ паркында пӱдірілген. Че аны чазағ чӧрерге хынчатханнар хаҷанох ілініскен полғаннар. Кирек киліспеен. Анда даа пу хысхы спорт кӧрімін тилідерге килістіре орын посёлок істіндегі Арлан кӧл хазында табылған. Тимнегліг тоғыстар ирткен чылда кӱскӱде пасталған. Орындағы ӱлгӱлер, аймах паза посёлок устағ-пастаа чахсы хабасханнар. Прай кирек техника пирілген, сана чолына орын тимнелген, аның тӧзегі салылған, ол кӧл хастада 1 километрге сӧӧ тартыл парыбысхан. Пу тоғысты пастаан кізілер пӱӱл хысхы харлығ полар тіп ізенгеннер. Че Наа чыл пайрамына читіре хар тӱспеен. Коммунар рудниктің устағ-пастааның чарадиинаң машиналар тайғадаң хар тарт пиргеннер. Киректің узы-пазына іди сығып алғаннар. Республиканың спорт министерствозы Тӧӧ пазы посёлоктағы спорт кінінең чӧптезіп, Шырадағы школада аның пӧлиин азыбысхан. Тоғысха пір тренер алылған, ол 30-ха чағын паланы саналығ чӱгӱрерге кӧніктірче. Главное, это специалист табылғабыс піс. Кем ол олғаннарнаң хада мында тоғынар. Кем оларға пу хайди орта чылығ саналығ, ол ӱгредер оларны. Андағ кізі пар. Ам, ну, мынаң мындар чуртас кӧзідер, может, піс аны ещё специалист таап алып, ещё мында турғыс саларбыс. Аннаңар чуртас кӧзідер хайди поларға. Шыра ибіре хар чатпинчатхан чирлер. Спорт министерствозы хар итчең пушка пирер пол салған, че анаң тузаланар алнында илееде тимнегліг тоғыс ит саларға кирек. Тиріг уғаа кӧп электроэнергия хоратча. Посёлок чӧбі чол хастада чарытхылар турғыс салған, амды кізілернің орай иирге читіре чылҷаң оңдайлары пар. Кип-азах алыстырҷаң орында ідӧк электричество кӱзінең чылығ пирҷең тиріг турғызылған. Тігі хысхы саналар чылҷаң сезонға тимнеебіс тура, чылығ тура полар. Анда, ниме, прокат идібіс, олаңай чон киліп, оларға, ниме, сана алып алып чыларлар, паза кӧп полбас. Аннаңар иди, ам тігі хысхы сезонға иди андағ сағыстар пістің пар. Шырадағы спорт школазының устағ-пастааның сағыс пӧгін уғаа кӧп. Чайғыда сана чолына асфальт тӧзебізерге, анда даа спортсменнерге роллерліг чӧрерге оңдай полар. Тренировкалар чыл ибіре апарыл турар. Ағаа хоза холазахха кӱс кирҷең тренажёрлар турғызылар. Олғаннар марығларға тӱзімніг тимнен поларлар. Ӱр ниместе хоза саналар алылған, амды оларнаң улуғ марығларға даа сығарға чарир. Шырадағылар чыл сай «Лыжня России» чӧрімде ӧткін араласчалар. Пу тусха читіре марығлар Коммунар посёлокта иртірілҷеңнер. Амды тізең, аалҷыларны наа чирде, Арлан кӧл хазында удурлир оңдай пар. Пӱӱл олар сана чолына 19 февральда сығарлар. Алексей Боргояков, Антон Новожилов, хабарларға.